Dhaka, Arvision News. Aijja 2 tarík Februari 2013, conibaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thailandot dái dái zargói de Rohingya ókkolor mosollare mili zuli faisala goríbolla UNHCR e hedayet diyé. Tarálla emarjensi modot lager buli yó zahér goijjé. Rohingyar babote mocuwara goríbolla Thailandor foreign minister e macot Bormat zaibou buli elan goijjé. Ehón 1400 Rohingya 6 mac Thailandot tákibolla ijazot diyé. Bangladecótti Bormat aizargói de Mog 44 górore Mondu, Longdung, Krimraing, Tongbru, Tazi fara ókkolor mazé táibolla Bormar hókumote kanuni ijazot diyé. Fottí górore táibolla gór, hána faní, 2 ekar zomin diya giyé. Ar Rengunottí Mog ókkol ailé yó Mondur mazé zaga gorí dibou buli U Win Myint e hoiyé. Bormar gormente insáni hókuk kissú bodoillé de yián yadgar boinné, lekin 2012 lóti Bormar halot bicí hóraf buli Human Rights Watch e aijja boyan goijjé. Aijjó siyasi hoidi ókkol ziyalor mazé bon asé, ar ze modottún ze zagat foóñsa forer e zagat nofoóñsibálla blok gorát asé. Bormar cántire hókumote rukédde yián insáni hókukore bicí hótara gorer buli insáni hókukor Deputy Director Mister Phil Robertson e hoiyé. Modot ókkol blok gorédde yián loráir hosúri, war crime buli mana za. President François Hollande ye Afrikar fouj faldai dibálla Fransor fouj loi milto giyé. Malir militari hawai hamlar mazé pablik mara zadde yiánolla. Pakistanot ek militari kemor mazé jan di hamla goijjé de yiánot 35 zon mara giyé, ere 13 zon militari, 11 zon pablik. Kairo, Ijiptor Tehrir moidanor mazé fulic loi hortal goríyar loi dóradorir mazé hom az hom ekzon manúic mara giyé. Washingtonot de NATO Ankarar mazé Amerikar embasire hamla bom furaiyé de yiánolla bicí eteraz goijjé, ziyánot Turkir security guard ekzon mara giyé ar tin zon ghail óiye. Iín óilde Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.